You take Festus there. What about me? Well, you kind of fall into a plant classification, you know. You see, for a start, you probably would resemble a cactus. Cactus? Well, for a start, I mean. And then as you grew, why, you'd probably be sort of... Well, kind of like a skunk cabbage. You unreal scutter, you. Ain't neither one of them plants no earthly good to nobody. You have now begun to get the idea. Ha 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 ha